Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeyandizi TV. Mancho mori gende bagata semi kianizi TV chinse sato chiabono botuka sentunende tokomerana imeyemanye Jumatate kirenge kirino kwenega tunera koso kumanya ngale ko bagwatekana no kwegena waitobna no gendrete kwegoke kigima asoko bwatia emerobero yonsi na mange twabere togo kwariganire kubwatrana nabariki baito to kwariganira tukumanya senchira ere yobikiranu kwenderi tagone mancho mori gati katunyora ari to kwariganira tia senchira yobwenge Kali tukeliga emete 11,000 ngosorera ase amaboko y'abantu nande nkosaba abantu baito basimike emete iyi abamenyi be ward ya Masige East nigo basegetire gusimeke emete chinga kibabwa tukerewe bimeri by'emete kiri bikominemo bali muna imote muri po school mapema egera abana bagwikamba baidras banyare korora bakorigere ibitabo aboroki wakoborwa wekirane school genkere ko basomya abana chinga ki school cyego rwetamu ya kabere. TSC has not talked to us and therefore no one is going to report back to school until we have those permanent letters. Kitori ko gende mere mu wikamagane itekiraniwe no kwemurungania kwa aboroki aba junior secondary. Haya munaenda mango mwancho muri eto kwarigania sense ya bene tukumanya senchira ere yubwekirano bakwendera gotonyora sense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital wetera YouTube mwancho muri na boto bwate buna Ndizi TV News na wetera se website ya www.ndizitv.net Oria tokubwatera na soko eneke ya wekeira sense mo imenyerero ni gakroko wa Lida Muse Eritreane Evelyn Osero Petronira mokirana tokubwatera na kweneke ya chibi chamene ligichago chira senchira wekirano Eritreane groko Josephat Amisi to kwarigania senchira ya bene tuchake amayi semanye Jumatatu chinsa isata senchira yobwikiranu awase abonchurira kurwase chiro ya Itumbe bagenderete kubara asare nene kubwatikana no kuya kwa chinse mo bakorera obonchurira umuriro bago gwateka ubotkubugo rero gento kyabairire konyora asare nene nonya naboni go batabire kikenyara ko bage kwirira umuriro oyongera nyara ko bage komanyikana chinga kiboigo habo bisabo kolimiye umuriro kurwase county ya Kisii banyara ko babawikirana asensemo iyo gatiboigo yabarai anene aba MC mbanyara kwa bawikirana sensa meyo buna enchira emo yokoro tote kenyara kwa bayo korekana nonya naboni go baruro kubore ocha serikali gosaba gotina ko bakonya kubwatikana na asare yo hire babe bakugenderera buya obunchurire bwabo muri keito Julikerbo no roboti urwaso bwime Ensemo ya bonchoreria bechiro ya Itumbe iyo gotoke wadi ya basi chache ebunge abo basi nigo aseritkoria rero babara serenene kubwatakana no murero uyo ateka ase chinsa 12 chamambia uyo sambe byoski byabwate nibo etamanyiri I was busy ngwari narenge customers 1 2 suddenly nabuganga negote go sambu kurusiko iskangura sambu bare goto ngige gona gotioka naira na back Oligeringa egasi yani of course kwenye dinapeka gasi on egasi yani usibata magoso nagenda nanye pick anyote bwati magosa ndo nanye pick naso kanero na radio mondo isiko gotaka gotema koligere linki anyori lukira very black nari kunyara wasoa una nasoka no nasoka ndi munande yo so kerege ntokiane korengana nanje yokia yereme nanyora ngurangiri gunganchu weso chanere mbegete ga kondangiri nganchu kurumuino yaire tokuminyo kaigo tokonyora umuro wanza kurwa sinyombe ya muino kabisa then from there abantu nanyora abantu baminto bakira abange batema ko jago liye binto ndamaje
narigie bungo nachigotema kuigoro gochie paigoro nasinywa natema kuigora twaigora kure para lakini korongo igoro gochia sichiru muchinde chance nye bungo byansireria because there's many but finally twa wanaisi abantu baminto ba wanaisi ngasokie binde because umudro yona bora bwate mpaka hata saida situmenyete. Niko duka ya M-Pesa hapa nyuma, kulikuwa na simu ndani, charger, earphones na pesa ya M-Pesa ilikuwa ndani. Mimi nilipigiwa simu around 6:20 nikaambiwa nifike nifungue duka nione kama nasaidia anything lakini sikusaidia kitu chochote. Nonya na baba menye bensemeyo nigo barago okunyoro kwa abantu bokorimi umuriro abo bachange chinsa isatu bosio. Nonya nabo nigo banyara korimi umuriro yo nagonyotanga gusarara guchase chinyomba chinde. Nivo Kenya naweza omba ni county government tusaidie kutushughulikia wakati ajali kama hii imehappen, anatuma watu wa mapema wanaingilia. Manake tangu moto ilipoanza tulingojea kama masaa 3 ndio tukakuja kuona hizo gari hapa hivi. Omanya kirego bwechire yo nigo boigo abore bali baire binto byabande kurwasayo bairane na boigo nigaremya bali basiria enibu. Ne onde ombu borie gento kyomuntu akeirani. Onde bwensi obogori gento kyomuntu gakore gento keirane tareta naenda asara tabasa koira gento getariki ya mwaye lakini nyokoira iyunza uri yake. Abana biashara abunigo baburiye serikali ye county ya Kisii wesoke na kubakonya kubwa mono nigo baburiye kubekerwe getuo gyokorimi umuriro ase sub county yo iriyo gakonya asobwango ekerome basukano buneyo yabeire. So tunaomba county government yetu kama azatusaidia na kama si sub county tupate ka substation ka kuzima moto around huko Itumbe. Naona Itumbe ni town kubwa. Igotoko bole mwesimiwa Simba Harati. Aya no muntu itonsa ne jirani ya itonsa iga no muntu itotochorete na bogo toligereri otorera mabera Itumbe. Ono turakanye musike Simba Harati mwesimiwa ito anyara gotokonya royo saru twanyare konyore ensana sana. Omwe MCA wesemeyo John Sambo niga kera abantu bokorimi umuriro bunambuya nabo igabonchorere baitumbe abo bachamo kwenekia okorimia kumuriro uyu. Bakira abantu baito ba fire team kurwase county mwa respond bwango mwamnyoka mwanyare kwa mo contain umuriro. Abantu bonse baba bamenye baitumbe komiti echirondo cha chairman noara una mwabwaterane n'abantu abonse mwanyare ko bamoko orimia umuriro. Omwe MCA bwe ward ya Sameta mukwerero swanya undari oyubo igoikera naso mu basukano yo nigabori abantu bakoni electronics kweneke bunamba bwate pambu yo kurimi umuriro ase chiduka cyabo iriyo gakonya ase chinga kichime basukano yemerero. Kamuranje toteme kubika pambu eri ya fire extinguisher ya to kororo inyondiri yarengo toko nonero ya inguyeribuke ngosiri yarenge umuriro uyu. Gingo ripoteri getaseni Kiandizi TV Eritarian Julie Kerubo. Togosuka motwe nigo mubaro omonene bwa baro kiwonyara ko bago gweso kiali tukori tangani maiga yeskuru kuigorwa bunanchira yamwe wikirana ase chiskuru cyabo nabo igogo chaka chisemi anene chetamu ya kabere. Gusangane gati abonchereri anene imemo cyobosongo nigo baba kwerera egati amakongwa yubawetera anene chingaki abayiburi babere bakuboriwa kweneke buna abana babongo ikabare buya ase chiskuru asabantere baboigo babere bakuboriwa ko bamaiso roboti roso wikirano niwo twargane no muri keto Kamilas Ongeta. Gati y'abamenyi ba Kisii nigo besokiriye nakobagania abantere aba maiso chingaki bakoba baro kigwago cya Kisukuru. Asamali tango rukupito ndabukero skoro pas chache ward igobono ngoteba abarai baito be serikali n'abarimu baito basabana baito bakogenda netakere chi driver jita stock eroto koira bane skuru mobe mora bangali bwase chipara na boda nenuko mole para mwa mukoligereri ngachipara abana ngweta bale boigoni go bagania bali mugwekerene skuru mapema nakasomia abaoriki gwabo nale gusaba abalimu moteme sana chuchini asengenja bayibuli ba chikakamwire banyalire kotema chuchino banyale bakora kibanyale koira abana babe skuru igaba abalimu na inu moteme muri po skuru mapema egera abana bagwikamba baidras banyale korra bakoligereri bitabo chingaki echo chintereba nigo baganiria baiboli gotatwaro bwo babweri komenta sobo sombi asengencho ligoli nigolire buna botambe asamalieta nengo ko chafete shikuku basweti jino montrebo yomo bwa chigali chichiko ku transline camera sato chigo operate from Nairobi Kisii Kisumu Migori challenges enda nyagote y'abantu baita zemole
abange mbale babwate wasi bonanga ngefi bono ne baminu ne skuru ji eko igoro rito lia lero nga efi pingmente te ya nduri ligo rito lioko ji Nairobi already 1300 kuruaro go Kisumu abaje 600 kawaida iga baibuli tyo twaro nigo baye mochirie serikali ya soko bwata chigali tabwatia mamochona go chisekera asebita seni amona barokigwa utatia challenges injire ntwa bantu be chigali twabere tobwetera anene bunanjo yo mabo bunango kwana twetera asekiombe ke bakoroka NTSA niyo yatukanie ng'anio kerenjera ase amang'ana ye biashara byabo byokorosia ne serikali chibesa gose ninki ase ng'enjo monto konyona bwate gari condition ere para kini kwamba konyaga ntaka sinini okubwatereriwa bwatereriwe kwamba ko ali amakuru y'abantu abiria nabo bwoti abiria mona abana byakwenda skuru kwamba ko bekwa ase police station for almost 4 hours. Bono nigo abaiboli basabirwe kane kianga abana babo baikire sukuru buya. Kwa majina mimi Magicat, mimi mfanyi biashara wa hapa. Kama mnavyoona shule zimefunguliwa na watoto wameanza kwenda shule. Sasa nachoomba wazazi wa make sure watoto wamefika shule na pia wafanye follow up. Nko ripoti rigeta seni kia gena mbeye Mokiandizi TV erietariane Kamilas Ongeta. Totirta samangana yo yetsemi nigo abaoroki aba junior secondary tukurele baba weso kyanene kurase county ya Kisii na gokorokorobekana ko murembe asubuga tagati bw'umuci obusongo asikire bakwe murunganeria ogotaikirani wa kwamagani yabo ukwana munegeta seni Kiandizi TV nigo abaoroki abo igwanyare kwa bakwe mochia serikali yanene ekiombe kelia ya Teacher Service Commissioners ogotabwatia okobutora bose okekerenga ikigenyarete ko bage ko bwato kwa amaneke gambero urabanyare ko babakuri kwa sensemo elia yemeremo ya permanent ronyarabo nigo banyare ko babakurira ngati bakonyara ko bakwira na emeremo nka utumanyi muri kwito Sami Miyenda. Abarimu ba junior secondary nigo barobekana ase omuchi obusongo kwemurunganeria ekiombe gyokubarika abarimu gya Teacher Service Commission ase ogotaba okorika kwa botambe gose permanent nigo bagosereria goteikerana eskuru wika eserikali gwetera ekiombe gya TSC yaikeranirie amagani yabo buna arwetwe ase ekegambero. We are passing around informing one, the government to give us our permanent and pensionable letters before we go to school. Two, informing parents, teachers and other stakeholders in education that we will not go back to school until they give us our permanent and pensionable letters. Junior secondary tumekuja kwa streets tukidemonstrate, tukiomba serikali iweze kutuweka sisi walimu wa junior secondary katika kandarasi za kudumu. The court ruled internship as illegal, whereby TSC contravened the provisions of the constitutions by engaging qualified teachers as interns, which is against the constitution. Gokwana na barikia mangana nigo basaba abaiburi kobera na abana babo baria ba junior secondary wika bairanire emeremo. Abaiburi komoranje bera na abana bainonka ndubona abarimu we are here struggling toko somyanda internship. Your learners in school are not taught. Na msidanganywe watu walimu wa primary wanaweza funza syllabus ya CBC. Hawawezi. The only people who are able to teach that syllabus ni hawa walimu. Anene mono nigo be murunganerio obokurumi okwenekigwa kero amabaga yegasi akurigwa no konyora ogoke. Serikali ke kona na maruba asaba bunge bande bachikwa abana baitu twasometi igoro ebabwarigire permanent no other start wa gotire twasometi kuna into ababe baite bakanyetenga ntonyore message watu wango shilingi mmoja usabe sukari siko mwezi kali. We are tired kunda mechoka to move with speed, confirm teachers because they violated also their labor law rights of equal pay to equal work. We are being paid peanuts which are not commensurate to the work we are doing. We demand TSC to confirm us immediately to permanent and pensionable. Otherwise, we are not going back to those schools. Bono nigo baboririe eserikali gwikirania amagani yabo. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Justice denied is justice. Denied. Justice denied. We want our rights served immediately. Watoto wafunzwe na ulimwengu tafadhali. Watoto wafunzwe na ulimwengu.
Koripoteria egetaseni Kiandizi TV inchenkoro kwa Sam Miyenda. Asa chinga kiechio nigo omotheneneri be kanisa ya Holy Synagogue of All Nations Prophet Nyabuto Nyamora berega kurwese getugo cia sabaibori kwene kiabuna ngobanchira bare abana babo bagende ase chiskuru erio kwegendereria na masomo gokwana nigo Nyamora boigo nyareko ba kwene kiabuna chiskuru nigo chanyareko ba chikonyoro koigoro ase chiwiki bere engana bona nyareko ba goteba nga baibori nigo bwenete ko bakobwa butoka abana baba chinga kichibonerete unenchira eyemo yogo chaka amasomo maso kwariga sema temwa manenale motwe igonte to advice ya Bible bonspipi abale ase Kenya na gusiengima chinga kichoko igoro skuru chaikire ejene chinga ki tokwera abana baite skuru moibuli onde bwensi toga cho mwanaka ira mwana skuru asome in case to bwatie school fees gande skuru tabyo balimu tabyo mwalimu omanene guseka mati skuru timbwati besa ninchanya olenga kigete kiti ko mwana onabere skuru masomo na yengencho ira abana baite skuru basome barusiko na yo moibolia bono twale bidibyo wakisho mwana ono wale skuru na neba na abana bande bale bakoirwe skuru baikanjera bakwa mama kolime na no moibuli no baroche embali bago bati eiranga ngabana buna bago kibwanyorera makolime tebyo mugambi tebise na nginanyo toba maeti tebi nyumba 10 abana mbara bago chabage nyumba gete bachi ku watch this video wasichi film chitabwati mana abana butubwaterane baso skuru in that way to akeiri obochambasi to akeiri obosali oborobonge tikanya saba seni na atakeire nainde omuhuro muya gosese mistengia gose tamwengia ya masomo asa abana baito abaiboli na abalimu weikaba bwaterane na abaiboli bwaterana na abalimu eliesemi eikenka Togotikana nayo nigo amateye mokorwa chinsemo chia Ekegogi yegotoka Manga sub county ya Manga wodi ya Magombo ebunge ya Kitutuma saba ime county ya Nyamira yaganirie obokonyi eriokoenekerwa obwene bwabo kobwatikana no kumusana kwa mangana yendemero kwa bero koenekiwa ase amateyo ase egetambe bono nigo amateye taranyara kwa bageko bayenya banchu babo babero bagenda takwa bagutigara ase ngendu engana batebire nyare kwa bageko irero comment kagwe chibesa na boigo yanyareko ba egurube anene una enchira eyamwe kwarigania erioko chikobaenia nabono nigo baboririe serikali na boigo abasamaria bayawe sokia erioko basira noroboti rwasobwikirano nigo twariganire na Paul Cup Okara engana yende moroko rwase rogongo rwa gusi nigo yagendere ko bagekoreta sale nene enyorekare buna ebitine binge nigo beirera abantu abange gusira magima bastinjere chire chibotutukano ngo ikagega sekenyoreke gya Ekegogi ase tokomera namo ne amatega kegendete gwetere mechande menene nyorekane nga endemero nigo yeire abamate babo babere gusira magimabo abokorenga namo na barabo bakwerera baletero buroro nene ase amatege iga twasumbo kirenga kientambe twabwatirwe twagambire bina igoro yoboremo abantu bakomboete bakaji bakabwata kinamba nigo bakwerera buna amatega nigo yasire tumwancho boli tangani oyo baletete na kurubulia emerubuli yoko mutindeka kurende agacha gatinde kurana kurenirwa emocheri igenda bono kirere bili ya mocheri kogendera gukina omwana ominto orwarire okire nyagitari okire okure ekera akure twamorentire twamoenirige kogera ntunto bwati bese ntuna abataka nande muna tosibire boire twaruro twamoeniri kere twamoeniri nari abantu bajete bakamutindokora mbanyeti omwana oyo na kina tai nkeyo koti bana ba amuire tega gachia kamenya abutombe bosa anye omuire terende tare gotoire koti togamberane inki omwana oyo akorete wigo amatondo kabere nigo neranyara ko bagagusira ubugima bwa stinjere chire cy'ubututukano gendobone amatega ya sokire na kugania kohenekerigwa obwene bwabo tato mindo kera achete aganyora mu muro minto oyole class sano kamire akaira mabere para karira mabere para akaira na gatweke buyu karatweke buyu agatoka isko yegeita agateya agaisaba maoka agasoka agadotiga
akamna nana rito kusoka tu yagosoka iga kawaida lakini tari kusoka tambi asoka usembweri asibe ng'ombe ose nyumba igaswete ntumeti munasogete kuru nyumba mambia eko tokoboka mwezi 10 kandangeria gante tata umete kimto tara iri nyumba ngamubodi ngiye kworoki ande itaragereti nonyesha yoka ndikere nandi tana kabata aragera nimirangu yonzi wazire kotoko cyosoborere tukanyora nonye bole tara iri ororo twasoko muligi nanti ane kurukulispa mukamumura tukaenda bumugambi tukaenda ku report mna tata nasirite kero toko mote tata nasirite akarangera akakira abantu ba community police oyomo bwakacha ni sweta ya tata atode tatu mino nonye mwonyore gotie usendo chagwete igakwete anje last week ndio nilikuwa naba kwenda shule yaringi Monday na linabo nitakwenda college ndukubole serikali nyare gotokonya na mama tayo mama kuru achieto irenga kintambe achete kinde class 7 anda tutigere to mwana last born alikuwa mdogo abwate emitinyo sesaba hivi bono nigo babulira basamaria baya abarai bali no moyo bwanja gwesona negativu nenchera ya moyo kubasira kwani kibuna abayiga baperenko lyo tubale na gutinde kwa sechinchera echa maskani elyo kogenda bolegane chitanguche echandake chabere chikwene kiwasa matuko amagiga amatachiri igacha eta mataka omotachiri iga omotachiri to komugambi no mugwe era ne chibesa kugambira kaki motokonye ntubwati kende kaki no Nyasaye na bakorora omusamario ndo muya nera tokonye musiyo ito nabagambi baitu banda banene munyare ko bamogwesoya na nime munyare ko bamogotolete rumubiro iga kitonyare ko batogoyo niegere tonyare ko batokweba eginko ripoteri gitaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurase kanyereke kya Ekegogi ime wadiga ya Magombo ebunga ya Bugitutu wa Masawe County Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara Munenchire moyo kurwania mchando bwogo nchurira kwerire ni goli tkorera mu MCA o Masige East Michael Mutume abagakora umuroberi obwogo simeka emetase chinsemicho asenchire moyo go ikirania enkwana y'umurayibwense Dr. William Samuel Ruto yokugania abananchi babe bagusimeka emete achi bilioni 15 ase myaka 10 busyo umuroberi ni gonyara ko bakorekana ase chichiro agati yabonya mache na kiobegia saba menyi bechinsemi banyara ko bakwenyorera anene emete iyo nabo gonyara ko bagakobasegeta banyara ko babako yesime kabuna enchira eyemo yo kwegendere nabo igokwenekia una esegi iyo yanyare ko bageoporwa una utumanyo muri keto dipo nasanya mutume bayigoni gabaga koria ira yo gochya gwikirania amagendero kubwatkana ne chire cyabetaga kubariera abamenyi bewodi yaye Rari tukeriga emete 11,000 ngosohera ase amaboko y'abantu nande nkosaba abantu baito basimeke emete kurose nkwana yo murayibwense Dr. William Samuel Ruto yo bosimeke emete emergency ya Kenya omu MCA o Masige East Michael Mutume nigoli tukoli arero asegeto bosimeke emete asaba nanchi imeye wodi yaye lakini nancho kumanyombo imu ose obuya bosimeke emete monemete iga yancheire buneme kabiri emebunduki ya tebekande n'abana sayansi ng'emete emelingamu ekonywa amacha mange nago chibosyo ero yagerire twatware na climate change ense mono gukora magendererande nigagendete gusegeta chisemi anene guchya saborokigwa obagendete kwenyorera amasomo abo ase chiskuru chobobundi ase ward ya itonto bwate TVET a training vocational center ya ward ya terebe kila sakuru kwa Kiobegi yekerete na soete in office ya bwata abana 27 wekera bono iga abana barase polytechnic ya Kiobegi ebali 159 ase abana 40 bakora driving course abun togocha gwakana ne basari yaito ye ward togocha kubakara chibesa chons 10,000 mwana somwe wa licenses ogendo chikokora obugendi bwa osochikuliye mbere na ora abana banda abange be register aso okora obufundi bago train go kora chichararani ko agacha chinyomba ko systema enalire iranga ekero bago chikugraduate ko sabago chikokora ku Rwororo abana bayiga mbaligeria abayisani abaya under the foundation ya Michael Mutume mbagore chichararani mbagore chi material bali bago chikuagacha chinyomba twagorere bintu biri batakira so kuagacha abamenyi borogonguru nigo besokya sobonge nakweneria mbuya mono aso kwenyorera imeri bimete nakogokera amagenderero kurwa somwe msiobo ase chinga kiechi
Ngambia mono mugambi asa watoretere imete naande na into tore ntusimeke tore kiorokererie kionga ekero mugambi arengo abwato mugambi egento nakieka toete kinga kechibo igo MC Mutume ni gabo ria mantu bonsi kubwaterana aso gutunyo borendi orogongorwe nabo igo gokeania ebikoro byobusaria kurwa sabana abake abantu baito aseme chime mbamaeta abana bali babwate kitabi chimbe oschimbu chimbe buna bono ewodi etere next gayo asomo saria obosari bwabeiro bo ebijana bikwe bisangira byatakira abangina abagoto bakamyaka 60 70 abana bande basirire baroro bakura none amarwaire aeneire mono sana ase ewodi etere next na intu abantu abo baito bande nkuru bari ewodi eito bakoyo mona abwatu kurwesa application ga yakyo yaturwa nkosaba abantu baito ba masigenki mako jumla komanyito mwana bw'omuntu bwatembwe embe mu report ngora asaba askari usengora asomuganda gokobo report no yanase omwemsi osomora yonde bwensi yora igene ene litura chake kurwania obosaria buritoganda takorasi chi ward chinde yiko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokiandizi TV kurua se ward ya Masige East yotoke bunge ya bobasi meye county ya Kisii literia nenkuru kwa Dipon asanya Omugoko manene nigo oenekiwa ase abamenyi besemo ya Nyabisimbe ye gotoka imeya Bunyamatuta ward ya bunge West Mugirango imeye county ya Nyamira magega yoko igorua gosego chakiwa bene kwegesima ikikyaberege kwagachwa asege kegetambe igesime kyo nigo kyanyareko bagego sirwa mone company echa ya sasini buna enchira emo yogo konya abamenya betanaine ase company yere abagende toko bagwetera amakongane chinga kichumurakera nigo bago keregetamkirekyo na oteba buna nigo bakonya kirimono egekogera ase kegetambe babiri bawetera obokongu bwokonyora amacho buriketo job manki na manki Maiga yogo chandeka ase kagetambe ase bare kogenda orogendo orotambe kuriye amache niga bamenyi bense mwanya bisimba bare no mweso omonene maiga ye kampuni ya Kipkebe Limited kolima egesima imeskuri oburoso nya bisimba egochoka imewode Bunyamatuta ebunge West Mugirango county Nyamira ayo tabwate bunangu nywarenga maji sindi punda wamechoka punda wapumzike tutachukua ng'ombe zetu pale ndani kuenda kunywa maji ukatoa hadi kwamba utatuundia maji huu ni mradi wa pili tulipofanya wa Emboye na leo umekuja hapa Omoyega bogo sioria egesime kinigo bagokora uno mubunga wa West Mugirango Steven Mogaka na goikera nunabarai akorwa serikali ya county ya Nyamira bakora uno mwaziro tenendete chinde mero Steven Oboso omo MCB ward ya Bosamaro Julius Matwere nabarai bande omo managing director be kampuni ya Sasini Silas Njibwa Kale naene kibuna nense moyo koirania akoboko asaba amate be kampuni eyo maiga yokorosia obu amate ubuya asama tuko amaiga babete bagotwara okongusana na okonene kupanda wakati ya national trip planning tumepanda miti mingi na tukatengeneza mabarabara zote kufungua. I think mmeshaona clean water and sanitation. So tuliamua kwa vile tulisukuma watu kutoka kwa kampuni tutajaribu kuwapa maji. Mheshimiwa, tuna mpango, niko na budget ya kuchimba visima 10 katika hii vijiji yote. Kutoka hapa tutaenda Nyangono. Dug to a depth of 220 meters deep. Now, within 1 hour, it's able to provide 5,000 liters per hour. And the storage yenye tumewekea hapa
It's able to store 40,000 liters of water. Omubungo West Mugirango Steven Mogaka naboli akogendera kubwaterana egati amenye ne kampuni eyo asokuruwe kwa mabaga yemeremo no gusira wochi skuru chonchukana ine e kampuni eyo. As opportunities emerge in the company, give them the biggest priority, kwa sababu hawa ndio wenyewe watu watatembea kazini, hawatalipa fare, watarudi nyumbani. Just think about us partnering to put up a world-class computer lab in this school. But the truth is, tuisekolenda machaya na tokonye. Hiyo pipe imepitia, wewe utanunua pipe yako upeleke kwa nyumba yako ama namna gani? Ndio hivyo. Chinga kichiskuru chikogorwa litukulia lero nigo mokonyi mo county commissioner ase county Kenya Mira South Florence Obunga aru ogosaba gochiase abaiboli koene kingankuira barabana babo ase sukuru. Wale ambao watapatikana wakingoa pipes, sisi kama serikali tutachukua hatua kali sana. Wazazi wote wa Nyamira South, uwe Nyabisimba, uwe Kibirigo, uwe wapi, wote primary, secondary, warudi shuleni. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira, Job Maangi. Togotikana nayo nigo abamenyi korwa se wodi ya Ibeno nigo bagenderete kogokera magendero ayo agenderete kwenekiwa ase chinsemicho na mono kumwakira ngambia mono omwemse we chinsemicho Stivarika. Murobeli yubugo siyo bwagachibwe chipara nigo nyara kobo kwenekiwa ase nsemo ya Nyantrago asabange babamanye banyara ko bakogokera ntagotebanga nigo bono epara eyira chikobo kwenekia obosombi obotoereru. Nepara ya Ria Misiani Kendo Dispensary eyo yabage kweguru aritkoria rero asabange batebabunane chieko bakonya anene aso wekini ase chinsemo au gatiabo obonchoriria. Wakira ngambia mono mugabane to Simbarati aso wancha epale ye koroswa ekera bananchi baboletinge pale ye korukenya yakanyoleto uru njanya koroswa ande pale no ikerekerwo abantu nabagwa kamatabori emesino ekorugaiga obole miboro obole ekegwango keigoro twaliete irange pale neroswe na inde lero twachire ko bakerori aso gochaka gwa koroswe pale ye ne contract ire pale ye ninde ke maene na lingole tigwe na rosi para buya ande pale teriko le mukamambia gose mambiende ero na chakire pale in a few days ngonya porande ngwakira umashini wambye mona singenjo anya vegeta se budget na nje ngwakishira abana nje ba bekenyeke na pale yo nanya kora standard unita kire gokoru nanya ke bwate challenge sigera se ase are swambi abwata macha mangi abwate lira balide cotton na nje ntorole nje to bara to kole gente ku rockfield reta magene to tanganise mekobeko morom egreto nyota chegere konge biya pale igere 8 meters wide ndate mekonye beka buya uneta kire 2 meters wide ngwa pale yeito kono twabere no mogoko ngore mwere ekogera konye bwata matoba mange no nyekerecha ego chakuyukuru tundu bali ige koera bali ekoratira kono twabere no mogoko bune koremu bali chaye tutirigo chakoratira no nyene nestoko simeka iga konye tebwate shida yo korusigwa lakini bono ngo chakabere raisi market tonyore buya SMS konye tokorwa machesa SMS. Nigo omo patron wabatami bechi segi ase kaunti ya Nyamira na boigo kaunti ya Kisii Bishop Nemuel Mumanyi aberega weso kiana komochia egatia baria bakubwatoka chingwana bunanigo omuroberi obukorikia buya abatami bechi segi obeire kogo chakiwa. Nigo boigo mumanyanyara kwa baga kwene kia buna nigo abatami au bechisegi banyareta kwa baba kweli kiase emiaka ya magiga na boigo gotuguterare engani yenyarire kwa bage oteberekana ninganigo ebunge na yanyara kwa bage weti umuswada wo kwene kia buna abatami habu bechisegi banyareta kwa baga wakanwa chibesa chiaba satabaga niri boigo banyareta kwa baga maiso chinga ki echi anene abarai abageneta kwa baga weso kina kweroka abarai babatami abu bechisegi. The IDPX has never started the other day. It started 2007-2008. That is almost 15 years down the line.
People were registered. People were registered. And if people are registered, what is this new registration wants to do for the general TPs? I'm really concerned because somebody cannot emerge from nowhere to cause confusion in the country. It cannot cause confusion in the country because we have flood. Because we have got our sisters and brothers who have also been displaced by the flood. He cannot use the flood to intercept the order of the internally displaced persons who were gazetted by Kenya Council Supplement 220 for protection, for prevention, for assistance as other affected communities. And here I'm a patron, patronizing the two counties. And to make matters worse, we are in court of law with an order. It either could deliver judgment within this month. And the leadership which was there gave some payments which had a lot of loopholes. People were paid. People were supposed to be paid 50,000, whereby they ended up signing 50. Mwanchomo ligereria oroboti orurua Bishop Nemweli Mumanyi na rogoto ikiase ogose asomotimo mutangani gwe manye Jumatatu. Nyoto kwenda sensemo ya kabere studio kero twirane kuri asomotimo iro tumanyore Victor Sultan ubanya tumanye ntara ya yarase ensemo ye Chigosori. Omurigereria bwe television ya DZTV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asempeo emesa ya mangana maya ya DZTV nereyo kwa bekire simu yao ime. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Agukwanira mwancho murigeria na gukwarigania ime yemanye Chigosori chinsa isato anene magega yokanyora kura sensemo entangani studio ime manye Jumatatu ereterane Victor Sultan Obangi ayemanye Chigosori to yachake kura segeti yatendere abwa setimu ya enononam yabetereti gwegotiga egosori ase egepindi gyakabere so kwamereria ogo tagendi gwabuja gwegosori yo nabateneri begosori yo monenonam ni go yarenkosori ya timu ya Guche Stars abwase konya chekire chigoli sato ase eyamo na nigo basogete kurugeti egosori yo yaerete chigoli isato ase yamo abwase torachi koganyanga ekyombegia FKF getambokero kikera chikwirira eliyo kayane kinga chitimu chichonsibere gukora chire chigosori cyabo.
Refu ni wote nyasi huo. Ya nimerekodi. Maiga yogo soka makali yogo tabikana goli ende ne timu ya Ethiopia banyaruka ba Junior Starlets timu ya banyaruka ya NC ya Kenya Sensemuri ya Junior nigo bagendere tena mazoezi eliyoko ene kingango chibakali yogo kolebya segosoli ibuya bara chikwali ya round ya kabere ase omocho Nairobi Starlets ose Junior Starlets nigo balire irago chia sama shabiki nako basabanga beso kiaso bongeri ko basira na barabumba chiko ene kingango babale omogoko wobubui. Experience ya Ethiopia haikuwa rahisi, hivyo tu ndo naweza sema. Tunawakaribisha kwetu wakuje, tutakuwa kwa mchanga yetu, haitakuwa tough. Tutajaribu yetu kwa mafans wetu, tunaweza waambia mkuje mtu cheer up, tutawaangusha. I feel that yes, we can defeat them when we implement whatever the coaches are telling us, since we have played with them and we know their tactics and we know how they play, so it won't be that difficult. To our fans, I would like you to come and cheer us. We are not going to let you down, and you come and give us that motivation so that it will give us the courage and the psyche to win. Otigana na Junior Starlets tosoebono ase ligi ya Kenya Premier League gochakira ni chikostori chene getigori tkoligoro timu ya Tusker nigo yagete timu ya Murangasil chigolibere ase yamo wetera saba gosoria David Adoyo na Charles Momanyi ase etaeka emerongebe na kabere ni chitaeka emerongene Tusker nigo bono ere ase chimboro choko ene kinganku irere libagali ya kabere ekero ebwatogo sabanga timu ya Police FC yere aseli bagalia kabene point 50 na inye asebono ni chigo goikorwa ne timu ya FC Leopards chigo kibakogosoria edlituko ya Jumatano. Tusker FC isego ikora timu ya City Stars ni gobara chikoira libagalia kabere ase ligi yo egosoria gati ya Tusker amona Murangasil abarwa ase ligi ya National Super League ase season ya eta na yarengega.
ase ligi ya Kenya Premier League abana bana ni go basire nego tira gewango ase etebo ligi yo Yogo wanchirana okobugwa n'abanyangongo maranga emeronkebere Gor Mahia wetera somugosoria Benson Omala oyobegetegoli ya bene ase okonyene kelia Gor Mahia chipointi sato echucha yekire Gor Mahia chipointi 50 no asobora iwe ligi ya Kenya Premier League. Musa Masika Wanyama anautaka, anauinua kutafuta Omala na ucheza na kichwa, foul. Mwisho wa siku anachezewa madhambi. Benson Ochengo Omala alimsukuma kabisa mchezaji yule Christopher Raila. Austin Odhiambo unapata lokosa. Benson Ochengo Omala amejitangaza tena, amesahau tuta, amejanyua sasa. Waliokuwa wamekaa wamesema yes, Benson Ochengo Omala, wewe ndio tunakufahamu, wewe ndio tunakujua. Goli la 15 sasa. Alipiga uzuri Austin, Freddy Kotinda kifua kimemsaliti mwenyewe akautema. Ila reaction nzuri. Shabana agendete konyoro gotoreka ko gotigara seli bagaligi yali gotigara selingi ya KPL Sofapaka niko agendete gosiria matumaini aya yo gotigara seligi yo Sofapaka niko yanyorete ogwako maiga yo goikorwa ni timu ya Kariobangi Sharks chigoli sano asebere ase John Mark Makwata ayanekeretie omotimu ya Kariobangi Sharks chigoli nye chiabene chinga kigoli yo moelio ya timu ya Kariobangi Sharks yabegetwe no mogoso Steve Mbulere. Kasimamisa bila shaka injinia kutoka mena Mombasa akakipuliza kipenga cha kwake na ikawa ni kazi yake Keith Mbale akamuona nafasi akawa nayo kwa mchezaji Steven Bwire na Bwire moja kwa moja akapiga krosi na krosi kaunganishwa na John Mark Makwata dakika ya kwanza ya mchezo, ambacho mashabiki waliweza kuridhia na kukubali kabisa, lakini shughuli haikuishia hapo. Bwire akahusika tena, ngoma kwa Victor Ngume akamuona Bwire ashajitengenezea mazingira mazuri pale aliposimama Victor Augo, ndio pale mchezaji Steven Bwire alipoweka ule mpira. Goli la pili likaandikishwa hapa na vijana wa Kariobangi Sharks. Ikaletwa nyingine tena, Mark Makwata akaiweka pale ambapo anajua yeye mwenyewe na ni mahali tu kwenye nyavu. Goli la tatu akapata Kariobangi Sharks. Yani walikuwa na urahisi sana Kariobangi Sharks. Liko yakafanywa na Zedekaya Ziko Otieno. Baron akaisukumiza ile ngoma pale, ikasimama kwenye mguu wake Jacob Onyango angalau akaweza kuwaleta ile ya kusema kwamba tuna uwezo wa kurejea mchezoni. Jacob Onyango ndio kazi nzito ambayo aliifanya kutoka pembeni kushoto, kijana Baron Ochieng kuleta cross safi kabisa, akawa amemuona katika sehemu sahihi. Jacob Onyango naye akawa ametulia, kageuka na kuweka kitu ndani, naye Darius Msaga hapa alifunga goli la pili baada ya kuingia kama nguvu mpya. Ndio kabisa, naangalia Nick Mwendo akashangaa na kwaje hapa wanafungwa na kutoboka. Darius Msaga na chana mbuga kweli hadi anatumia guu lake la kushoto kuweka mpira ndani, bado wakasaka goli Sharks. Wakaingia zaidi ya kuingia, yule John Mark Makwata akaweza kujiweka kwenye sehemu sahihi kabisa, akaweza kuweka bao jingine, goli ambalo moja kwa moja linamweka mahali pazuri kuweza angalau kusimama kwenye ile orodha ya wafungaji bora. John Mark Makwata ndio hapa, angalia, alitumia ufundi na umahiri wa siku nyingi na uhodari ya mshambuliaji ambaye amekuwa kwenye ubora wake baada ya kujiunga na K Sharks msimu huu ukiwa katika raundi ya pili, na anafunga goli la 3, yani anaenda nyumbani na mpira. Geoffrey Onyango licha kwamba amefanya kazi ya kutafuta mabao, lakini mwisho wa siku akamwambia mchezaji John Mark Makwata, amefunga 3, ndio chukua hiyo, weka la 4. Hesabu ikasoma vizuri kabisa kwa upande wake. John Mark Makwata akifunga bao la 5 la Kariobangi Sharks na lake la 4. William Loy anasema Mungu ambariki sana John Mark Makwata. Lakini zaidi ya kubarikiwa kwake ni alama 3 ndizo ambazo zinahesabika. Magoli ni 5 ndio, na sio wa kwanza kupigwa 5. Pia Kenara inakwaliga nitikorwa se emanye gosemesa yemanye chigo sori kolende timu ya Liverpool ngobaligani gosenkwaliga nigwere ni timu ya Aston Villa mugoroborero ase ligi yo ya English Premier League tujikorera gose timu ya Liverpool na ichikwenyora libagali komenta che point chabo nyoranigo ere ase libagali gatatu ni point 55 na isato maiga ye timu ya Manchester City yo ya sireti libagali so asobora iwe league maiga ya Man United kwanchira na kubugwa na Arsenal litkolegoro egoli
moria yamo se bosa ogosaba gwa Man City nigo kwarenge nga Man United yali ocha koikora etimu ya Arsenal. Man City nabo yali oso asobora iwe ligi yo kolende na raina kwaliganetie sebono Arsenal nigo ere asobora iwe ligi ne point 53 naisano ne yemo yete ya nengro kwa Victor Sultano banginda tentambo kasense mende ye studio Josephat Amisi na Evelyn Osero na bali no bali tayari tomera naro. Memono Victor Obangi Sultana se emanye chigosori ngakikonya ko gotumanya yagendrete ase TV chigosori anena se weekend yenete ko ba gego itana bo gotwene keria ibaga ikitimu chiegusi ati yabo etimu ya Shabana ntwarora ase etikerie timu ria gucha ase keminano kerikenya ko ba gotigerwa nchira tiba Victor gose ekera omorefa akonyara ko barabda gakora egosori bube timayiti gitambukiro ngiri kibende kabage koirwa na bagosori gosoka iskoigeti nande ngokubarerwa obugwige ko garamba gosorete aschideka embero kianda abu asobo imena ntinda beti manyara kini bantu mbaro bawo barukunga matchcoms mbali ba koligeri nganga kia bare fari ba ko lemeremo kero montongo likaro robotirwa at the end of the match oirugo ba submitted which are so nkageretenga from the communication ya officials bali ba ko oversight the game or the FIFA officials are doing their work no ba kunyaranga what is going to be next timu yetimado se mayo manyete na se kipindi kitangani timatiri timu ile kwa hiyo oneno nam FC kwa ba bekro chiko yange yiga ase kipindi kitangani isato ono baranga na baro batetenga ya kiatu engeire onya se kipindi kitangani chiko lisato one kitoka roto kwerusi korende tusikoligeria sense ya Kenya chinse chinde tali raisi goranyole timu ya gokora yonga ose chilegi china na tatebe bune ligi ya Kenya Premier League and ligi ya National Super League boniga Amisi na Evelyn technology ya kolire egento kia muhimu sana ase chikosori onyande tubwate ebitibire developed tubwate VAR eochi ya confirm ngaki ya ga referee ya kora magoso ntwape ntakonyora ngantali konyora bintu bune so asense moyende na ndene sigitase ngenchaba ntaba ngagete timu ya oneno nam yokurwa se chinse mo chiabogere batumite fe ya bagacha barafuga mpaka egeti ya tendere kolende bagatiga goso nande round ende mbache batumie fe yeye wono nyandi twabwate bitibire standard bibwate all this technology nanga some of the things bigo happen mbirigo koreka nonya na bombaro bagotebanga egosori yarenge nyanswe kero technology tarengo asengencho ntokorwa nansa toteba ninga ya negoli yarenge asengencho aringo gorokire so it's two sided temi Shabana yagosoretia se weekend Evelyn timaidingwe getensemo ya Kisumu shabiki timu ya Shabana tingetia sana asingejo timu shabiki ya Shabana alright shabiki na bali kutotebena kia batokare timu ya ase ligi ya KPN ile ingo katinde magaya hata ligi kwa botambe maire I'm on the winning side okay lakini oko egenteki yangelinga Shabana bado na otore ase ligi ya KPL ko nonye twabwe tune timu ya Gor Mahia nyore timu ya Gor Mahia ne timu ya berire ase ligi ya KPL ase miaka mengi sana wono ekero toko ligi ya Kasori yu chances cheto choko bugwa chigoli chinyinge chiare ngororo korende abana abanyankongo maremero ngebere 20 times champions yes na intwe
n'abantu twaberire isiko ye ligi ase miaka 15 na mbere igo Shabana kubataka n'abati utereba batango urobugwi kwene kiwa kubekwe buriya moyoka uno bobwire kore ndege ndo turigerete boni gatari bobwi igento turigeretie no gutigara se ligi ya KPL Shabana neyemo asteye gochi oigo ase semo ya yeke minano gia ona manya gochi Premier League anyway Victor Ngonyolenga Jumatatu ani wiki ya menya ko begweta ase manya Jumatatu ndo ateneteke ikanande ndo abete abo bani baria bo borimo Evelino sera na tenetega gatebanga tenena ngayaya ekemina ne kigo chiko soligwa kyatigira ndeka emerongevere igerto rweta semanya Jumatatu timu ya Manchester United chiko bekobu karo gatebanga yaya onye Chelsea yabwete isano Manchester kuna uwezekano tobeka time studio bwana jideka ya sechiko likomi amazing gotebiga there is no chance as a team wende onsi korara somo gongo bwe team wende egere bwe league abantu ba Manchester City ebatoligerete tinga Man U toitera bantaba egere baso asubura ibwe league twali timu ya Man U yali ochakubwa Man City ngakigruko Arsenal nabo yali ochakutigara 6 point cha 83 egere Man City era so asubura ibwe league ne point 85 bono endo kenye njongeringa ki kere timu ebuye biminano biaye talingora ale maiga yaito egero nyota ebenga bona mtu anabiro bomwe no kila timu ishinde mechi zake yaringe match fixation bagota gose match fixing ase timu ya Manchester United gone kenga yanyare ko kulinde timu ya Manchester City boy ase keminano bunekyo egendo kengenjo kila timu ishinde mechi zake Machakirara la Manchester United abo mumanyi kuri sano cha Kyogoro barokanetera yarase mirimo yabo ya by the way yakogererio biko bayiboro wa yumaete bandigire sana bo muranale none Victor Kormampiara bandigire bo muranaro ko engineer George Mogaka angagire siminga nkakimwa korete amode ya ino abantu buna Man City umetamba fans ba Man City engineer Mogaka mwaso wa Man City juzi Man City ne timu ya juzi mwata makor Man U bona inutigara mubugwe wigi agera moirana abo captain 001 bale kubata si bichi yarenge beast medanye begete dunga do bigrigo ona makoraria kire kuyigora iga alibono kumwate anyara kaweyoso namanje bali nyara ko ba kolekana torra e company area assassin by the way mbi yakwirani okoboko ege korakiri torra anene a signoro kiriye wodiria Nyamatuta me county Nyamira ase company iliye chae ya assassin ya nyara ko bage kolemege sima nande gesima kirina rasi bichane gesime kenene kigima kira chiko bage kwenike kenyara ko bage na amacho chesa bamenyina semeli nikene getampire kiya kigima gekogera bamibechi nsemecho babere bako chandika sege gakorengana barabuna bateba omuchando bwa match nigo obeire ege kwase kenene sana sibari korende bono bagokire bikachikonyora mache na machi nubugima machi nachi kubakonya sokore binte binge amachi nubugima inere poindene kora sana wake ruwe kura kwa ego soka isko omo CS osomo waziri wa obolemi mitika Linturi kwanyara ko bagokane kibalero ase ebunge henene asabange baba bunge banyara ko bagwake kura na gotabanga ya Linturi tabwatima machande onsi mitirika bano nago tigara nawo tutigara ko babisi korinde ntwara nonye abachumbe anene ko rwasensemiri kwa merire serikali yazimio baba bakwe murungania na wataruna mitirika Linturi oberega korete kyorokererie kibe oberega gutinga enyumba ye bunke gose asobokorerwe serikali bagote babuna nabwata momocho korinde no kwegererwa genderete kwegererwa na nigo bateruna baro chigo sobokoreri ombo chikobo buya asama tukari bosyo kalengana nayo misi ndeno kwegenanya mwaka misi gali ngokora robule umo waziri onero ene kiringa abantu banyoliro boya so bonge koro independence boyo wa cheapest akiri bono boyo bonaba anamagena kalengana naye mitika mbiale akorengana rene kerengererie kyunga bari kunya kwa bakora oburingoria atokora nawe from shadow gekogera Linturi neba ngataliere utokorete procurement yubuye kurinde nere oisaransta sekero keria kewizara askinse kinyinge kire developed Evelyn na Victor twarorire umuraibu no yiga kwerusi gweka tari kuganya
babeke kura yogo mwakera kwa masokio bisi baro no isara sawa tanga yaya niko mweupe kama bamba uruwagu nande kwanyara kobanga na bago tenote biko chisinjiro to ara banki bakwerusia nonye ba obera accused kolenda imesi ya Kenya. This is the way to go. Na abange ba evi koro kunga deep state onye kubwate deep state na bako tete kolende tutaite kote abanga yaya na bwate deep state kolende una barora into bachorete bakolire their responsibility bali ngati ya bali bagenda tukagotubwate wetera semitanda sense mitandao ndo cha bangi gamba genderete gotobwatia kati yabo msupu wa Kisii Farmer abatakora no bagenderete kuro tinsemo chia Gitare Peter Umari kurwa sugutanya macha watabanwari ndani hadi mwisho. Gladys Kwamboka watching you all through. Grace Onkwenyi, Irene Monkoima abune gati abari bagenda tutwade sensemo ya Facebook. All right. Yeah. Ibona sana omete emanye Jumatatu crew lituko ligoro ndomete nga ababa baito abangine bali ko baba go celebrate lituko ya Happy Mother's Day na katika tito wega Victor temedo sign kwali krete bali nonye message bose ko muri kronye please call me mota ntole ya masi lituko lirine kegima baite ntole ko ziko ntonyeranga beside ziko bangerenga ne colleague to muri ko nyeranga ya yobe izamada na menya to Mimi tukita te Monday rose ninde tero nonya monga gaiga. Anyway, let's hope next ne sato ikyo mwaka wo charande to ngana to kento ko kwero beliga bali ni gotora ko surprise yo kapakali that is a promise. Sure to baga neiga ende to ene kinga ya Soire TX. We have a mother who's mothering us from Gali TX Petra Monkeira. We have a mother ko ene kinga sign language Mbiere. So I think the team is big. No taleta keki anyway, on that note, I think naboko tebi umongino minore nenga Happy Mother's Day. Mongina Lois Nyanchama Happy Mother's Day ni nde no semene no ngene tukaboko ligereria amayane manye Jumatatu lisikolero. Na ncheba mana bete kingo mo wishira Happy Mother's Day abrit kuregero mongina Joyce Nyaboke koro chinsemo chia Nyamiragaya. Nje Victor Sultan Obangi aba mama bane nabangi asebo NCP aba mama bane. I wish them a happy Mother's Day. Mongina bonareria Saraire mongina Anna. Thank you for mothering me. Kiriga liko weekend itakereria spillover mutari tukori ya weekend. Anyway wikira omwancho murigira no to wikira omweli obemanye Jumatatu chinga konyara ko batuko gwaterana amona bariki baitwa mangana maya. Inyora simiro birionsi ya Ndizi TV na bakogendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital. Gendera gotobwatia www.ndizitv.net and semo ye website. Wetera YouTube na gotobwatia na Ndizi TV News ulitonyara ko batuko gwaterana kwa kinga gocheri wetera somo do imanyirerio nigakoro kwa Lydia Boseretira na gorko Josephat Amese. Enchiritele ne Evelyn Osero Petra Mukeira ne rene kyachibichanerio gitia wikira sinchira yabene. Tibu bagotwakire kura asekemena gya kuza awards asogotoma Elieta Kuza which is 15601 ilitera nengoro kwa Victor Sultan Obangi unabatambe tuzidishenia ipo siku.